Nuh Çimento yıllık 5 trilyon lira yatırım yapıyor. Çok basit yani. Orada çimento fabrikası. Ya bu Ereğli'nin kalbi, damarı insanları sesinden, sisinden, dumanından sabaha kadar uyutmuyor. Ben diyor ki diyeceksin ki biz başarılıyız. Neden biliyor musun? Özelleştiği tarihten bugüne kadar Erdemir Ereğli'ye hiçbir şey verdi mi? Vermedi. Kayda değer yok. Yok. Ama bak biz bu eylemi İstanbul'da yaptıktan sonra öyle ya da böyle gelip Vali Bey'le beraber bir protokol yaptılar mı? Meteoroloji Fakültesi için. Evet. Evet. Bugüne kadar biz bu eylemde sonuçta 1-0 önden yine başladık. Allah'ın izniyle. Allah da yardım ederse inşallah sonuca da gideceğiz. İnandığım şu, bu işe yönetimden, işte milletvekillerinden, teşkilatımızdan biz tekrar söylüyorum sizden tam destek istemeye geldik. Evet. Biz de bunu dediğimiz gibi yani ferdi olarak bir şey açıklamaktan ziyade yetkililerimizle, il başkanımızla, milletvekilimizle paylaşırız. Biz zaten şahıs olarak bakarsan sonuna kadar yanınızdayım. Ama bu işin bir de siyasi anlamdaki pozisyonunda büyüklerimize bir istişare yapalım. Yüksek ihtimalle olacağı kanaatindeyim ama istişare yapmamız bizim için gerekli. Çıktığınız yolda başarılar diliyoruz. Ereğli adına çıkılmış bir yol. Öncelikle bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani öyle birilerinin sadece bir iki kişinin sorunu olayı değil. Tabii yani tabii ki ondan dolayı bunların olduğu yerde bizlerin de olması gerektiği kanaatindeyiz. Değerlendirmemizi yaparız. Yakın zamanda gerekli kamu desteğini sağlarız. Önümüzdeki hafta ayın 24'ünde saat 12'de evet. Erdemir'in yanındaki miting alanında inşallah gerçekleştireceğiz. Buyursunlar, buyursunlar. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Biz Ereğli'de bir 3 ay önce bir Ereğli için mücadele platformu kurduk. Bu mücadeleyi de basından takip ediyorsunuz. Önümüzdeki hafta ayın 24'ünde çarşamba günü saat 12'de Erdemir'in orada bir miting diyelim, işte tepki diyelim, ekmek mücadelesi diyelim. İnsanların artık yorulduğu noktada ne dersek diyelim adına. Ama biz şunu söylüyoruz, biz ekmek mücadelesi diyoruz. Evet. Bu konu hakkında da sizden destek istiyoruz. Yani Ereğli'de yapılacak bu eyleme sizin vereceğiniz destek çok önemli, çok dikkat çekici. Bu konuda sizden destek istiyoruz başkanım. Evet, öncelikle bize gelerek Ereğli'nin sorunlarıyla ilgili kurmuş olduğunuz mücadele platformunun yaptığı çalışmaları anlatmanız açısından size teşekkür ediyorum ben de. Tabii Ereğli hepimizin. Ereğli yıllardan beri kan kaybediyor. Sadece Ereğli değil, Zonguldak kan kaybediyor. Biz çeşitli defalardır Ereğli'nin, Zonguldak'ın ekonomiden, ticarette, istihdamda gerilemesini kamuoyuyla paylaştık. Yetkililerle, devlet yetkililerle, hükümet yetkililerimizle içinde sesimizi duyurmaya çalıştık. Bu konuda hemfikiriz elbette. Herkes eğer bu gemideysek, bu gemide su almaya başladıysa, hele özellikle şu son torba yasadan sonra 4500 maden işçisinin de işsiz kalması ve giderek bu işsizliğin daha da tırmandırılması Zonguldak'ı çok zor günlerin beklediğinin habercisi. Sizlerin bu girişimlerini biz takdirle karşılıyoruz. Biz Ereğli'nin sorunları için elimizi geçmişte sürekli taşın altına koyduk. Biz hiç milletvekili olmuş ya da olmamış, belediye başkanı olmamış, o kadar da bizim için şey değil. Önemli olan ülkenin geleceğidir, Ereğli'nin geleceğidir. Biz halkımıza doğruları söylemeye devam edeceğiz. Halkımızın temsilcileriyle birlikte halkımızın istekleri doğrultusunda mücadeleye devam edeceğiz. Bu konuda da arkadaşlarımızla yapacağımız değerlendirmeden sonra da büyük bir ihtimalle sizlerin bu çabasına destek olacağımızı düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz. Biz de ne diyoruz? Diyoruz ki biz önce evimizi kurtaralım, evet. Sonra mahallemizi kurtaralım, sonra beldemizi kurtaralım, sonra ilçemizi, sonra da ülkemizi kurtaralım. Evet. Onun için bize şu anda görev, biz önce tüccar, esnaf, sanayici, biz Ereğli'mizi kurtaralım. Evet. Siz de destek verirseniz bu yatırımcı, bu tüccar bütün Ereğli'deki bütün yatırımlarını buraya yapar ve bu memleketi kurtarmış oluruz. Evet. Biz de çok teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Merhaba, hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Merhaba, hoş geldiniz. Ya yine
Oldu görüşürüz tamam. Merhaba, sağ olasın. Tamam. Geçmişte vermiş olduğum mücadelenin dedik devamını yapalım gençler olarak. Evet, çok güzel. Biz de bu ayın 24'ünde çarşamba günü Yani gençler olarak yapacaksanız ben de geleyim aranıza. Yani. Allah razı olsun. Seni aramızda görmek için biz de geldik. Ayın 24'ündeki bu yapacağımız eylem diyelim, ekmek mücadelesi diyelim, artık miting diyelim. Bu Ereğli'nin son şansı diyoruz. Sizi de bu yapacağımız ekmek mücadelemize destek istemeye geldik. İnşallah. İzliyorum gazetelerden, televizyonlardan yaptıklarınızı bir araya gelmek için çabalarınızı görüyorum. Son derece mutlu oluyorum çünkü ben de bu konularda çok mücadeleler verdim. Sizler gayet iyi hatırlarsınız. Ateşler yaptık, yere göğe inlettik. Ama nedense toplumda yanlış bir algılama oluyor. İşte bir belediye başkanı şehre menüdür, yani o şehrin babasıdır. Sigorta hastanesinde adam atıyorlarsa işten, oraya müdahale etmesi lazım belediye başkanı. Ama oranın genel müdürü, başhekimi değil, o adamları geri aldıracak diye bir iddia yok ama belediye başkanı olarak burada yanlış oluyor demesi lazım. Erdemir'de bir hata varsa burada yanlış oluyor demesi lazım, müdahil olması lazım. Eğer saç tüccarlarının sıkıntısı varsa orada müdahil olması, benim anlayışım bu. Onun için işte kavgacı falan filan diyoruz. Hep bir takım sıfatlar falan yüklediler. Sanki kendi ailemiz için kavga ediyormuşuz gibi, çevremiz için kavga ediyormuşuz gibi. Ama bütün bunların sonucunda Ereğli'de çok büyük bir sessizlik görüyorum. Yani bu anlamda demokratik haklarını, sivil toplum örgütlerinin kullanması bakımında çok büyük bir sessizlik var uzun zamandan beri. O sessizliği siz yıkmaya çalışıyorsunuz. O bakımdan tüm burada olan olmayan katılımcı arkadaşlara Ereğli'nin menfaatleri doğrultusunda, Ereğli'de yaşayan insanlarımızın mutluluğu, refahı ve geleceği için böyle bir mücadeleye girdiğiniz için hepinizi yürekten tebrik ediyorum. Başarılı olmanız için dua ediyorum. İnşallah başarılı olacaksınız. Her bakımdan aynı görüşteyiz ve Ereğli'nin gelişmesi için zaten mutlaka bu işlevleri yapmamız lazım. Yoksa sessiz kaldıkça, ensemize tokat yedikçe bu Ereğli her geçen gün geriye doğru gidiyor, geriye doğru da gidecek yani. Hiç mümkünatı yok. Ağlamayan çocuğa mem vermez diye atalarımız söylemişler. Biz de eğer ağlamazsak, sesimizi çıkarmazsak hakikaten istediğimiz şeyleri özellikle bizden sonra gelecek nesil için alamayacağımız kanaatindeyim. Bu bağlamda çok uzatmıyorum laflarımı. Sizleri kutluyorum, bütün arkadaşlarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Mücadelenizde başarılar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Biz de beyinsel olarak, fikirsel olarak yanınızda olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu ayın 24'ünde çarşamba günü saat 12'de Erdemir'in orada artık eylem mi diyelim, ekmek mücadelesi diyoruz yani orada. Böyle bir miting düzenlemeyi düşünüyoruz. Bu mitinge de siz değerli kardeşimi orada görmek istiyoruz. Sizden destek istiyoruz. Teşkilatlarımızdan, gençlik kollarımızdan, ablalarımızdan, abilerimizden. Hepsinden destek bekliyoruz. Ereğli'nin son şansı diyorum. Bu mücadeleye destek verirseniz gerçekten Ereğli'ye bir şey katmış olacağınıza inanıyorum. Ereğli'mizde bir mücadele varsa orada Milliyetçi Hareket Partisi olur. Biz de bu yolda sizin yapmış olduğunuz mücadeleyi görüyoruz, tanık olup hem basında hem özel hayatımızda bir abi kardeşliğimiz, dostluğumuz söz konusu. Mücadelenizde bizden yakından tanırız. Yanınızda çok değerli oda başkanlarımız, Ereğli'nin güzide insanlar var, muhtarımız var, abilerimiz var, arkadaşlarımız var, esnafımız var, tüccarımız var. Dolayısıyla burada görüyoruz ki bir Ereğli tablosu oluşmak üzere. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi bu mücadelenin içerisinde size her türlü desteği vermeye hazırdır. Burada tabii. Ayrıca bu destek lafın da ötesinde biz bunu gerçekleştirmek zorundayız.